Prezidente Repúblika husu governu atu hasa'e númeru partisipasaun feto iha instituisaun PNTL. Hafoin partisipa semináriu PNTL nian iha ámbitu aniversáriu PNTL ba dala 25, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, númeru membru feto iha instituisaun PNTL ki'ik liu kompara ho nasaun seluk iha mundu. Nune'e Ramos Horta husu ba governu, liuliu Ministériu Interiór, atu hasa'e númeru membru PNTL feto nian iha rekrutamentu ne'ebé sei realiza iha tinan ne'e. Foin daudaun, ha'u esplika ba doadór balu, tanbasá maka PNTL seidauk iha feto sufisiente. I ha'u lembra Komandante Jerál dala ida esplika ba ha'u, tinan ida liubá kuandu ha'u partisipa, ne'e hatete, problema ami halo duni esforsu. Maibé feto sira preokupadu, ne'e, kuandu sira tama, besik ona idade kazamentu. Depois lakleur, isin-rua. Entaun, difisil para o mantein feto ida iha instituisaun ne'e. Iha oráriu, iha perbuatan ne'e, difisil loos atu, i ne'e ha'u la hatene resposta saida, solusaun saida. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hateten, rekrutamentu PNTL iha tinan ne'e sei fó kuota ida ba feto, nune'e husu ba feto sira atu prepara an hodi kompete. Ami fó kuota ida ba feto. Kuota feto ne'e katak ita proteje feto tenke tama. Mas ita mós tenke enkoraja feto tenke tuir. Dala barak feto tuir, feto hakarak liu de'it, labele, tenke liuhusi kritéria ida. Loos ka lae? Atu sai polísia ne'e la'ós mai be hamnasa, lae. Polísia ne'e regras maka manda, tenke duru. Feto mós tenke duru, halo servisu, imi haree feto sira polísia ne'e. Forte lae. Halai, hamriik, siap, saida hotu. Iha tinan ne'e, governu liuhusi Ministériu Interiór planeia ona atu rekruta membru PNTL foun hamutuk 500. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.